Ende sian si Daud, gok di Adonai do tano on ro di isina, bortibion dohot pangisina. Ai ibana do pau jakotsa di atas diaka laut, jala di puahot di atas niaka batang aek. Isi dona jadi nakok tu dolo ni Adonai, jala isi dona hum jong sogot di hajonjongan ni habadiau nai. Halak, paktangan na didang dohot na ias roha, paroha naso paihuton naso hasea, jala naso olo magana lau mangasi. Ima halak na marudi pasu-pasu sian Adonai, dohot hati goran sian debata ni hatuau nai. Ima sudut ni akan na uso-uso di ibana, akan na mangaluli bohim Jakob, Sela. Patugijang matohang muna, hamu ale aka harbangan. Patugijang mahamu ale aka pitu na sian na gobi, asa bongot raja ni hamu liaon. Ise ulaning raja ni hamu liaoni, ima Adonai nagogo jala uru balang, Adonai uru balang di hamu suon. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, jala patugijang ma hamu ale aka pitu sian na gobi, asa bongot raja ni hamu liaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamu liaoni, ima Adonai Zebaot ibana no raja ni hamu liaoni. Sela.